بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، цул тӀаьхьа вай хӀара мехала пайде долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. Оцу жайнан цӀе «عشر ركائز في تربية الأبناء». Доьзалш, бераш оьзда, бакъахьа кхиоран 10 бух аьлла ю. ХӀара жайна яздинарг гӀараваьлла Ӏелам стаг ву Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдулмухьсин аль-Бадр. ХӀокху жайни тӀехь доьзал кхиочу хенахь ларбан безаш болу 10 бух бийцина цо. Вай хӀинца الركيزة الرابعة, боьалгӀа бух буй, йоьалгӀа гӀортор юй, и юьйцур ю. БоьалгӀа бух: التحصين بالأذكار. Азкаршца а, доӀанашца а бераш дуй, уьш лардан къахьегар, бахьанаш леладар ду. فمن الركائز العظيمة, коьрта бух бу хьуна, коьрта гӀортор ю хьуна, важный основа ю хьуна, حرص الوالدين على تحصين أبنائهما. Да-нана шаьшшин бераш, доьзалш лардан гӀертар. Муха? بالأذكار الشرعية, шарӀан азкараш доьшуш. والأوراد النبوية, пайхамаран доӀанаш доьшуш. Яъни шариӀатехь билгалдина долу азкараш дуй, вочух ларвеш долу, уьш а доьшуш, иштта пайхамарегара, صلى الله عليه وسلم, вайна хьадаьхкина хилла долу доӀанаш дуй, уьш а доьшуш. فإن لذلك عظيم الأثر على الأولاد. Баккъала а цунах берашна болуш боккха пайда бу, доккха асар ду, боккха Ӏаткъам бу. حفظا, и бахьана долуш и бераш лардеш ду. وصلاحا, и доьшуш долу азкараш бахьана долуш и бераш бакъахьа кхуьу. وسلامة من الفتن والشرور, вонашха а, фитнашха а и бераш Ӏалашдо. Нагахь санна да-нана шаьшшин бераш дуй, уьш лардеш делахь, шаьшшин бераш лардан къахьоьгуш делахь, шарӀехь билгалдаьхна долу азкараш доьшуш, доӀанаш доьшуш, цхьа а шеко йоцуш, оцу берашна цунах боккха пайда бер бу, и бераш лардарна тӀехь, уьш бакъахьа кхиарна тӀехь, вонашха, фитнашха уьш Ӏалашдарна тӀехь. وقد شرع للأبوين العمل على تحصين ذريتهما قبل أن يخلقوا. Цул совнах да-нана дуй, цаьршинна тӀедиллина ду-кх шаьшшин тӀаьхье ларъяр дехар, и бераш дуьнен чу довлале хьалха дуьйна, и бераш дале хьалха дуьйна дӀа. وقد شرع للأبوين العمل. Ден-нанна тӀедиллина ду-кх къахьегар, бахьанаш леладар, على تحصين ذريتهما, шаьшшин тӀаьхье яцара, шаьшшин бераш дацара, уьш лардан гӀерташ. قبل أن يخلقوا, уьш дуьнен тӀе бовлале хьалха дуьйна. И стенна тӀе тевжина бахара хӀокхо? فعن ابن عباس رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинне, Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара элира аьлла: لو أن أحدكم إذا أراد أن يأتي أهله قال. Шух муьлххачо а шен зудчуьнца ойхьаза гӀуллакх, меттахь догӀуш долу гӀуллакх даийта лиъначу хенахь аьлча: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Бисмиллахь, шен зудчуьнца меттахь догӀуш долу ойхьаза гӀуллакх стаг даийта воллуш волчу хенахь, шен зудчух кхета воллуш волчу хенахь, бисмиллахӀи, цо АллахӀан цӀарца алахь. اللهم جنبنا الشيطان, я АллахӀ, тхо лардехьа оцу шайтӀанах, тхо Ӏалашдехьа оцу шайтӀанах. وجنب الشيطان ما رزقتنا, айхьа тхуна лун долчу оцу рицкъанах, яъни тхан доьзалах гена даккхахьа и шайтӀа. ТӀаккха оцу шайтӀанах Ӏалашбе ахь тхан доьзал. فإنه إن يقدر بينهما ولد في ذلك. Оцу цхьаьнакхетар бахьана долуш цаьршинна юкъахь доьзалхо хилар Дала доьгӀна делахь, Дала яздина делахь, لم يضره شيطان أبدا. Цкъа цкъа шайтӀаниг зе далур дац оцу берана аьлла. Цкъа цкъа. Нагахь санна стаг шен зудчуьнца ойхьаза гӀуллакх даийта гӀерташ ву, меттахь шен зудчух кхета гӀерташ, цо доӀа дой: بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا аьлла. Цаьршинна оцу цхьаьнакхетарах, цаьршимма оцу цхьаьна яьккхина йолчу оцу буьйсангахь цаьршинна доьзалхо хилар яздина а хилла, доьзалхо ло-кх цаьршинна. Оцу доьзалхочунна абадан аьлла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайтӀано цкъа а зе дийр дац цунна. فقوله, цо элира-кх: وجنب الشيطان ما رزقتنا. Айхьа тхуна луш долчух шайтӀа гена даккхахь. Айхьа тхуна луш дерг лардехьа оцу шайтӀанах аьлла. هذا تحصين عظيم للأولاد. И чӀогӀа дукха леррина бераш лардан доӀа ду и доьшуш. تحصين عظيم, عظيم, чӀогӀа ладаме, чӀогӀа коьрта доӀа ду и бераш лардан деш. يسلمون به من شر الشيطان وشركه. И доӀа бахьана долуш бераш дуй уьш кӀелхьардолу. Дала лардо уьш шайтӀанах, шайтӀан бохамах, шайтӀан зенах. Дика ду. И доӀа шайн доьзалхо дуьнен чу валале деш ду цара. Ойла е ахь, бусулба дин мел гена хьош ду. Мел генара дуьйна дӀа адамех зе духадохуш, тӀаккха мел генара дуьйна дӀа адаман муха лардала деза гойтуш, тӀаккха шайтӀан зенах, шайтӀан бохамах, шайтӀан зуламах хьо кӀелхьара муха вала веза, хьайн доьзал ахь кӀелхьара муха баккха веза, хьан доьзалхо дуьнен чу валале дуьйна дӀа бусулба дино некъ гойтуш бу хьуна хьайн доьзал кӀелхьара баккха, хьайн доьзал ларба. ثم بعد أن يرزق الله عز وجل الوالدين بالأبناء. Цул тӀаьхьа, сийлахь везачу АллахӀа оцу дена-нанна доьзалхо веллехь, хӀинца дуьнен чу ваьлла цаьршинна доьзалхо, ينبغي عليهما أن يتعاهدا أبناءهما بالتعويذ والتحصين. Даима а бахьанаш лело деза цаьршимма, и шаьшшинна бераш дуй, уьш лардан азкараш доьшуш, шаьшшинна бераш лардан, Ӏалашдан доӀанаш доьшуш къахьега деза цаьршимма. Мегар дуй? فعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Ибн Ӏаббас вуй, АллахӀ реза хуьлийла цу шинне а, цо аьлла: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين. Пайхамар даимна АллахӀе дегӀар Хьасан-Хьусайн ларвар. СубхьаналлахӀ. كان النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар даимна АллахӀе Хьасан-Хьусайн ларвар дегӀар, хӀокху кепара доӀа деш: أعيذكما بكلمات الله التامة. Ас шу шиъ АллахӀе ларвар доьху, АллахӀан дуьззина долчу дешнашца, кхачаме долчу дешнашца, вуьшта аьлча, АллахӀе хаза хилла йолчу цӀерашца, АллахӀа диссийна долчу жайнашца. Шуьша ларвар доьху ас. من كل شيطان وهامة. Массо а адам дуьйш дӀаьвше йолчу хӀуманах. Саьрмик хуьлийла иза, сту лоцуш йолу гезг хуьлийла, кхин йолу дӀовш долу хӀума хуьлийла иза. ومن كل عين لامة. Массо а хуьлуш болу бӀаьрг буй, боьдуш болу бӀаьрг буй, цунах шу шиъ ларвар доьху ас. Мегар дуй? Ас шу шиъ ларвар доьху АллахӀе, АллахӀан кхачаме долу дешнашца. Массо а хӀума юьйш, дӀаьвше йолчу хӀуманна, من كل شيطان, массо а шайтӀанах, من كل شيطان, массо а шайтӀанах шуьша ларвар доьху, وهامة, иштта массо а дӀаьвше йолу хӀума юй, адам хӀума юьйш, саьрмик хуьлийла, сту лоцу гезг, цунах шуьша ларвар доьху, ومن كل عين لامة. И бӀаьрг хьаьжча, и бӀаьрг боьдуш болу бӀаьрг буй, хуьлуш болу бӀаьрг буй, цунах шу шиъ ларвар доьху ас. ثم يقول, цул тӀаьхьа олуш хилла-кх вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, и доӀа цаьршинна дан а дой: كان أبوكم يعوذ بهما إسماعيل وإسحاق. Шу дас, ИбрахӀим ву-кх цигахь вуьйцург. Оцу доӀанца АллахӀега ларвар дехара ИсмаӀил, Исхьакъ. И доӀа а деш ИбрахӀимо ИсмаӀил, Исхьакъ АллахӀе ларвар дехара аьлла цо. Мегар дуй? ХӀинца и бераш дуьнен чу довлале дуьйна уьш зенах лардар доьхуш вай доӀанаш дан дезаш хилар билгалди. И бераш дуьнен чу девлчи, тӀаккха уьш вонах лардар доьхуш доӀанаш дан дезаш хилар билгалди. ثم عند بلوغ سن التلقين. Цул тӀаьхьа и бераш хӀума дӀалоцуш йолчу хене девлча, хӀума шайна Ӏамо хьакъ долчу хене и бераш девлчи, يحرص الوالدان على تلقين أبنائهما. Дас-нанас къахьега деза оцу шайн берашна Ӏамадеш الأذكار النبوية المباركة. Пайхамарийн беркате хилла долу азкараш, беркатечу пайхамаран азкараш. منذ نعومة أظفارهم, уьш кегийра болчу хенахь дуьйна Ӏамо деза цара уьш царна. لا سيما الأذكار اليومية, къаьсттина дас-нанас шайн берашна Ӏамо деза хӀора дийнахь доьшуш долу, денна доьшуш долу азкараш. Масала, эр ду-кх вай, كأذكار الصباح والمساء, Ӏуьйранна а, суьйранна а доьшуш долу азкараш Ӏамо деза, ودخول المنزل والخروج منه, бераш хӀусам чу догӀучу хенахь ала дезарг, хӀусам чуьра бераш арадолучу хенахь ала дезаш долу азкараш Ӏамо деза, وأذكار الطعام واللباس, тӀе хӀума югӀучу хенахь, хӀума юучу хенахь олуш долу азкараш Ӏамо деза, ونحو ذلك, иштта кхидолу азкараш Ӏамо деза. Мегаш дуй? فينشأ الطفل, тӀаккха бер кхуьур ду хьуна, доккха хир ду хьуна, нагахь санна дас-нанас иштта къахьоьгий оцу беран тӀехь, и бер кхуьур ду хьуна, معتادا على ذكر الله سبحانه, сийлахь веза АллахӀ хьехаварна тӀехь марзделла а долуш, АллахӀ хьехавар шена марзделла а долуш, ملازما له في جميع أحواله, массо а хенашкахь а и Дела хьехош долуш. فتحصل له بذلك, тӀаккха оцу беран хир ду хьуна, и бахьана долуш, العافية, могушалла, فتحصل له بذلك, оцу кепара оцу беро Дела хьехавар бахьана долуш, оцу беран хир ду хьуна العافية. Цхьаъ делахь, могушалла хир ю цунна. Вочу хӀуманах и лардийр ду. والسلامة من الآفات, бохамашха и кӀелхьардер ду. والشرور, вонашха а, зенашха а и хьалхадер ду. فتحصل له بذلك العافية والسلامة من الآفات والشرور. И бахьана долуш а могушалла а хир ю хьуна цунна, зенашха а, бохамашха а маьрша а хир ду хьуна, Дала лардийр ду хьуна иза, وتحصل له البركة في أموره كلها. Шен долчу массо а гӀуллакхашкахь а беркат хир ду хьуна. Шен массо а гӀуллакхаш тӀехь оцу беран беркат хир ду хьуна. Гой хьуна, ден-ненан карахь ду хьуна. Оцу кепара и берийн массо а гӀуллакхаш беркате хилийтар. ТӀаккха и бер бохамашах лардар, вонашах лардар, могушалла йолуш и хьалакхиийтар. И дуьнен чу дале дуьйна дӀа бусалба дино де бохуш долу доӀанаш а деш, шайн доьзална тӀехь дас-нанас деша дезаш долу азкараш а доьшуш къахьоьгий, царна а беркат хир ду хьуна, церан доьзал царна беркате хир ву хьуна, церан доьзал вонашха кӀелхьарвер ву хьуна, церан доьзал массо а хьелашкахь беркатехь вехар ву хьуна. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.